Astagfirullahaladzim. Kalian lihat teman-teman semuanya. Kalian lihat lembab. Allah. Astagfirullahaladzim li wali walidaya wali ashabil huquqi alayya wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat la haula wala quwwata illa billah. Kalian dengar teman-teman semuanya suara ledakan-ledakan. Gusti nu agung ieu mah. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Ini kayaknya teman